Xav hlo xwb ntag, ntsia yeej tab nws xav tua ib niam no xwb. Lub tsheb niam, tej nws no ntag. Nws ntog nws yuav nkaus nkuav mas nws ya tau. Ntog ntawm qhov no na. Leej twg na, muaj ib tug thiab los puas thaum ub? Peb zos kiag, nyuam qhuav kiag ob peb hnub ntawm lub peb, ib hlis. Ntog tsheb qhov no. Los pem no los ceev zog es los lawm qhov no ces lub tsheb txhais mav fees ces cia li los ntog no ces tus tub cia li raug hauv caug, tus niam cia li yuav tawm ua cas ua tej peg nrov toog ntawm kev no ces lawv coj mus kawb kiav tom tiaj ntawd ces kawb kiav tsis tau ces tuag na. Tus hauv ntej ka, nej tus rau hauv ntej ka. Tsis ntev yuav tau peb lub hli plaub hli no xwb. Tab nws txhais fees nws cia ntog qhov du du xwb. Txhais fees ces ntog nkawd ob tug tuaj mus tom Nas Las, cov Hmoob tom peb los, av Vam Chiv los nyob ntawm Nas Las ntawm koj na. Cov kwv tij ntawm koj, cov kwv tij Hmoob Vaj ntawd nkawd tuaj tod, lawv tom koj los los txog cia los ntog no na. Lawv kuj los twm ntog nkawd thiab ntag. Sib sib nraus yas xwb. Sib sib nraus. Lawv twm ntog lawv xwb ne. Yog ne. Peb tus mas yog tus laib tus tiam no. Cov Hmoob tom peb zos. Ya tau npug no. Pw qhov no no. Tus laib poob pem hauv no no ces tus laib tuag kiag na. Tuag kiag ntawm chaw na. Caj pas twb yeej tas tas. Luag ho ob tug nyuam xwb. Qaug caug. Qhov tej yog npuj qhov no los. Npuab qhov no, npuab no. Sawv npuab na, qhov no kiag. Dav mas tsis, dav mas tsis cas. Tab qhov mas tsuas lais xwb. Yog nplua qhov no mas ntxiv tsis tuag thiab ne yom. Tuag to tsuas ntuag. Ob tug qab tsis cas. Ob tug qab ib tug sab zog ib hom meb tug tsis ua cas. Ib tug mas to tas. Muag quaj muab ceem. Muag quaj muab ceem dhau, lem tsis tau. Muab twg na? Muab tom peb los xav ob. Xav ob yog. Tus mov tseg tuaj mus. Koj saib daim no muaj ceem tsis muaj, npluav kiag no. Nkhaus kiag tau tus. Qhov no ncaj sub lawm. Peb qhov no twb kev no. Ib teem hauv siab tej npuj qhov no xov hlau mas raug caj dab qhov no. Tab raug caj dab mas tseem tsis yog raug ntawm no, kuv yog tej no los. Yog qhov no.